¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hacer unas ricas galletas. Son dos recetas, unas galletas y unos marshmallows. Primero empezamos con la galleta. Necesitamos una yemita de huevo, 4 cucharadas de harina, 2 cucharadas de azúcar, lentejitas trituradas y lentejitas para decorar y un poco de mantequilla. El siguiente paso es agarrar este azúcar que teníamos. Ahora agarramos este huevito y lo metemos. Si quieren le pueden echar un poquito de vainilla. Ahora vamos a echarle el azúcar. Ahora vamos a batir. Flash. Ya está oliendo rico. Ya, ahora, el siguiente paso es agarrar esta harina que mencioné al principio. Ahora la incorporamos dentro del recipiente. Ahora vamos a seguir mezclando. Hay que hacerlo en forma circular como mencioné anteriormente para que no quede harina por otro lugar y que podamos echar los ingredientes normalmente. Luego de hacer esto ya lo apartamos que no necesitamos. Ahora vamos a agarrar las lentejitas trituradas y echarlas dentro del recipiente. Ya saben qué tienen que hacer, obviamente, batir. Una vez que ya hemos terminado esto, vamos a hacer las galletas. Con ayuda de esto vamos a hacer unas bolitas. Ahí, vamos a ponerlo acá. Con ayuda de esta pequeña cucharita. ¿Sí? Ahí. Ahora que ya tenemos toda nuestra mezcla hecha, vamos a proceder a decorar con estas lentejitas. No se esperaban. Por lo menos 1, 2 y 3. 1, 2, 3. 1. Ay, no se me salió 1, 2 y 3. Lo aplastamos un poco y después de hacer esto vamos a proceder a meterlo al microondas. Aproximadamente 1 minuto. Vamos. Ahora vamos a ver. 1, 0, 0. 1. Mucho más tarde. Mientras se preparan nuestras ricas galletitas, vamos a proceder a preparar la segunda receta. Se estarán preguntando, ¿cuál es la receta? Pues es turrón de marshmallow. Está mucho más fácil. Ya saben, nuestra mantequilla siempre es nuestra compañera. Vamos a derretir la mantequilla en el microondas junto a los marshmallows. Y hay que echarlos aquí. Ahora vamos a derretirlos. Ahora vamos a empezar esto en el microondas. Y ahora le ponemos ¡Aleluya! ¡Aleluya! una vez que ya tengamos hecho todo esto, movemos un poquito. No sé si ya está un poquito, pero voy a revolver esta. No sé cuánto hay que revolver. En flash.
ustedes le echan el cerealito, pero rápido, que rápido. Y se enfría. Cuando vamos a subir batiendo. Qué difícil es batir con galletas. ¡Ay! Después de estar bien mezcladito, ahora sí vamos a meterlo en el recipiente. Lo rápido, que no se enfríe, por favor. Ahora finalmente vamos a agarrar así más fácil. Ay, ahí te quedas cosito, cosas pegajosa, ya no sé qué es. Nuestros postres ya están listos. Mira cómo quedaron. Divinos. Ahora vamos a probar. El que se empezó de ese, de Tim Marín, de Loki, fue Calamar con la que ella fue. Yo no fui, fue Tete, un programa con la que ella fue, sabía. Me encanta. Me encanta. Está riquísimo. Vamos a probar cómo quedó. ¡Ay, pegajoso! ¡Ah! Le doy un 8, más o menos. Un 8 le doy, pero igual está bien. Espero que